sarinen amen, hem bi dava jekh nasihati dži tumende, phralikano, te pučen tumen jekh pučibe, kova so e muslimaneske tano najbolno. Adava pučibe tano kote kolede ka kldinem, alo mange ki kldinem, počminava me van. Hem pučela ma: Ja Allah, ake na bešava me tute. Hem pučava tut: Koj sijum me tute? Sar vikinava ma me tute? Sar tano mo anav tute? Sar pendžarea man, Allah, tu man? Dava tumen sovet. Anav Allaheske sarine. Te puča amen. Te puča ko amaro Gospodari: Sar pendžarela tut o Allah? Dali pendžarela tut sar kjafiri? Dali pendžarela tut sar munafiko? Ili pendžarela tut sar verniko? Puč tut. O verniko našti te živinel agjaar sar amen so živinaja. Apsurd tano. Me korkori man pučava man stalno akava. Dali o muslimani živinela sar me so živinava? Hem stalno, vallahi, da man odgovor deka na. Na živinela agjaar. Soske na živinela agjaar? Ahi, ako sian tari grupa taro kjafira, togaš barabar mancar to hali tano but pharo. Pa tu kozom mangea mislin deka to stepen ko Allah tebareke ve teala tano najučo. Ko Allah džanela najfino sar vikinea tut leste tu. O Allah džanela najfino to srce andre. Vakerela o poslanik alejhi salatu ve selam: Sigjaren te keren šukar bukja. Sigjaren, vakerela e sahabenge, te keren šukar bukja. Se koja pojavingjol, vakerela, bari fitna, sar so tani temnica e rakjakiri. Pa vakerela, ka soven sar vernikija. A ka ušten, ka oven nevernikija. Ka ušten sar nevernikija. Hem vakerela, ka soven sar nevernikija, a ka ušten sar vernikija. Vallahi billah, me, mo srce na pendžarela pobari fitna tari akaja fitna, koja so osetinava la me ko mo srce. Darava ma te ovav taro manuša so perena ki akaja grupa. Te bešav ko safi te vodinav tumen, tumen, a ki kraj ka, koga ka iklava angla ko Allah ko sudno dive, te vakerel mange o Allah: Ja Omer, tu sian sine toj Allah kova so sine o kjafira mande. Me na džanava vallahi sar vikinava me ko Allah. Sar tano mo anav ko Allah. Ili palem sijum taro koja grupa, koja so Allah tebareke ve teala objasningja la ko Kur'an Azimušan. Pa vakerela o Allah: Koj tane vernikonca, ola vakerena amen verunaja. Koj tane korkori, prodolžinena pumare šejtanenca. Vakerela o Allah tebareke ve teala: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Kozom mangea ker tut deka sian bogobojazlivo ko Allah tebareke ve teala. O Allah objasningja, vakergja: Ko srce lenge isi bolest. A o Allah lengoro bolest panda poveke balarela le. Bizo tu te primetine odova, ahi, ili me. Ako Allah: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Lenge ko srce isi bolest, hem o Allah lengoro bolest panda poveke balarela le. صم بكم عمي فهم لا يبصرون. Opomeni len, ma opomeni len. Ola nane te haljoven tut. Na džanava te na sum taro akaja grupa. Apsurd tano, ahi. Apsurd tano, apsurd. Te ave te klanjine suneti taravija, ma te ave ki jacija. Sar vikinea tut ko Allah? Koj sian tu? Sar vikinea tut? يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Pa Allah tebareke ve teala, ka mangen te hovaven e muslimanen, e vernikon. Ka mangen te hovaven e Allahe hem e vernikon. Ali korkori pes ka hovaven. Ka mangen te hovaven e vernikon hem e Allahe, ali korkori pes ka hovaven. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ka oven manuša kola so ka vakeren, verunaja ko Allah hem ko sudno dive, ali nane te oven taro mu'mina. Akala tane sa adala munafikija. Sa adala kola so ka oven ko dno e džehennemeskoro. Pa me stalno pučava man mana. Dobro, so o problemi mancar? Dali me sijum sezonsko muslimani? Dali koga nešto parinela mange vakerava elhamdulillah, ama tamam astarela man neso iskušenie, vakerava elhamdulillah, moja sam. Ali mo srce nane adava mutmeine fil iman, smireno ko kalbi, smireno ko imani. Nane, na sijum asavko manuš me. Sar vikinea tut tu ko Allahi? Ako vakerea deka vikinea tut muslimani ko Allah, ladžaoj, me vakerava mange. Stalno koga tekninava man sar živinen o muslimajna. Hem sar živinge o muslimajna. Me ladžava te vakerav man deka me sijum lengoro phral. Hem koga bešava te razmislinav, na dikhava dali me sijum taro adala manuša. Na dikhava. Nane man oset ko kova mase ka nakhav jovar. Koga bi pučava tut, ili bi pučava man tu man. O Allah tebareke ve teala, kas počastingja agjaar, Omer, so tuke sviđinela pe taro poslanikija. So dengja le jekh čast, koja so sviđinela pe tuke, pa mangja te ovel tut adaja čast. So tano nevozmožno. Me odma ka vakerav. E Musa. Odma ka vakerav. O Musa alejhi selam šungja Allaheskoro glaso direktno, bizo posredniko. Me ka vakerav tut. Sviđinela pe mange odova. So Allah tebareke ve teala biringja e Musa te ovel kelamullah, okova kova so kergja direktno Allahe lafi. Ahi, mange adava samo sviđinela pe. Hem mangava odova. Ali džanava nešto javer da. Koleske na sijum svesno, hem odoleske našti mo srce te ovel rahati deka sijum taro vernikija. Pučilo o Musa alejhi selam e Allahe. Ja Allah. Dikhen so pučela o Musa alejhi selam e Allahe. Te pučav tut akana. Dali bi nekogaš mangea te šune Allaheskoro glaso? Ka vakera, ahi, mo suno adava tano. Te dikhav me Allahe, sar vičinela Allah. Šunen so pučela o Musa alejhi selam, ka, ja Allah. Me tuja kerava lafi. Tu man počastingjan man, me tuja te kerav lafi. Odoja tani blagodat, koja so našti te halel manušeskiri godi. Vakerela, ja Allah, dali nekas počastingjan le agjaar slično sar man? Dali nekas taro narodo počastingjan le agjaar slično sar man? So mislina, so ka vakerel Allah tebareke ve teala? Počastingjan le kas ili na? Te vakerav tuke kasa. Žalosno. Žalosno. Oh, subhanallah. O Allah tebareke ve teala odgovorila Musa, o Musa, e Muhammedeskere umete, tute mana ka počastinav le panda pobare rahmete, a to akava so me tuja kerava lafi. Ka dav len masek Ramazani te postinen, me dodeka kerava tuja lafi, maškar mande hem tute isi 70 prepreke. Okova kova so ka postinel taro Muhammedeskoro umeti o masek o Ramazani, pa kova ka avel iftari te iftarinel pe, kova ka kerel dova ki mande, prepreka maškar mande hem leste nane to, ja Musa. Subhanallah. Normalno li tano akava, subhanallah. Te na džane ko kova mubarek masek arakhavgjove. O Allah tebareke ve teala objasninela tuke, o tu robe Allaheskoro. Osvestin tu. O Allah tebareke ve teala odbiringja tu jekh taro najšukar umetija te ove. Taro najšukar umetija. Koga angla ko Allah tebareke ve teala ka kheden po narod hem ka phagen pe naja. Tani sikiracija, sar ka vakeren akana Allaheske tebareke ve teala. Sar ka vakeren leske Allah na aljum ki jacija, phirgjum. Sar ka vakeren leske Allah kerava zina. Sar ka vakeren leske Allah odazivinava man ko džemati duj vaktija, pandž vaktija na avava. Sar Allah, sar ka objasninen Allaheske. Sar? Sikirime o narodo bešena dodeka phagena pe vasta. Taro jekh puti pojavingjola manuša, redica. O Musa alejhi selam kerela redo ko narodo. Vakerela: Mukhen than, mukhen than. Aven o prvakija. Džanea li koj? O umeti Muhammedeskoro alejhi selam. Našen, vakerela, mukhen than. Avela, vakerela, o umeti Muhammedeskoro alejhi selam. Vazdingja tut o Allah tebareke ve teala ko stepen. Angla ko sa umetija. Agjaar li irane Allaheske tebareke ve teala? Puč sar vikinea tut ko Allah. Bešlo o poslaniko alejhi salatu ve selam. Telarde šerea. Hem počmingja o poslaniko alejhi salatu ve selam te perel lestar mubarek asva. Uli leskiri brada sa ko pajna. Pa pučela o sahabija: Ja Resulallah, so teringja tut odobor but te rove? Poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja: Falinena mange me phralja. Pa vakergja: Ja Resulallah, pa zar amen na siem te phralja? Vakerela: Na, tumen sien me amala, okola so ka aven pala tumende, ola ka oven me phralja. Nane te dikhen ma da ka verujnen ki mande. Tuke hem mange o poslaniko alejhi salatu ve selam mukhlja pe mubarek asva. Te iklon taro leskoro muj. Agjaar li na irane Allaheske tebareke ve teala? Bistergjan tut barabar mancar koga neso suneti e poslanikoskoro alejhi salatu ve selam praktikungjan. Dikhaja amen ko ahi, ko jakha, isi amen ko srce, Allahu alem, panda so. Allahu alem, panda so isi amen ko srce. Phralja siem. Na osetinaja o bukvalno mangipe ko anav Allaheske, našagjem amaro srce maškar amen. Asavko li umeti sian tu? Tu li sian taro manuša kova so poslaniko alejhi salatu ve selam mukhlja leske asli? Agjaar li irane e poslanikoske alejhi salatu ve selam? Bizo ladž. Nae amen takati te beša ko namazi, zadržinaja amen 40 minuti, pa akala vakeraja: Uf, but zadržingjem amen. Setin tu samo ahi, ko kova mubarek masek sian. Koga o Allah tebareke ve teala po rahmeti mukhlja le ki phuv, dodeka redinea tut ko safi, o Allahi tebareke ve teala adžikerela tut gosto ki peste, ja. Adžikerela tut gosto te ave, te kere le alafi, te vakere leske so tu lestar mange ov te del tut. Dodeka redinea tut ko safi, a tu dodeka redinea tut ko safi, jekh phral dodeka redinela javer, o safi te ovel pravo, te ovel ispravno, Allah te šaj te dikhel, ki oleste tu asaja kerea lafi, bizo nisi sikiracija, sar ka pojavine tut angla ko Allah barabar manca. A o Allah adžikerela tut misafiri leste, ahi. Samo so phandea tu, samo so dea tekbiri, samo so kerea Allahu Ekber. Prisutno sian ko kher e Allaheskoro tebareke ve teala. Hem o Allahi tebareke ve teala, zamislin, bešel upra koto šer, vakerela: Ajde vaker. So mange? So falinela tuke te dav? Rode mandar. Pa ka pere ki sedžda, ahi. Nane više prepreka, tu hem to Gospodari. Nikoj na postojnela andre, džemati nane, samo tu hem to Gospodari. Sretninea tut e Gospodarea, tebareke ve teala, hem vakerela tuke: O Omer, vaker mange, miskin, na osetinea li to srce? Vaker mange te meninav to srce, ka meninav to srce. O Omer, te gunahija tane bare, kozom soj tani nebesa. Iskreno vaker mange te pokajne tu mange, te prostinav tuke, me ka prostinav tuke. Čhivaja amen ko namazi, bizo te perel ki amari godi, sar trebela te ponašina amen amare Gospodare. O Allah tebareke ve teala, ko dive, koga o narodo ka ovel lenge o kham upreder ko šero, koga ka tresinen, hem taro poputi ka počminen te tasljoven. Ko sudno dive, ko jevmul kijame. Subhanallahi ve bihamdi. Koga sarine o kham lengoro ka ovel lenge ko šero, hem zamislin ahi lengoro krlo ka žednonel pajneske. Ka žednonel pajneske. Pa ka dikhe tari jekh javer strana bešena narodo, kova so pelo lenge o kitabi ko desno vas, pa radujnena pe. Vakerena: Radujnen tumen, radujnen tumen, ka khuva ko dženneti, ka khuva ko dženneti. Pa ka iran tari levo strana, ka dikhe manuša sar bešena, zakačimo lengoro vas lenge ki men, o desno hem o levo palal, pa lenge o kitabi pelo ko levo vas, pa rovena ahi. Rovena, pa ka vakeren: Ja Allah, na dozvolil amenge te irana amen o propuštimo te ana ko than, pa o Allah na ferminela len. Dodeka sa akava slučingjola, ko safi redimo manuša ka iranen pe tari desno strana, ka dikhen grupa taro manuša bešena. Rahati, bizo sikiracija. Bizo sikiracija. Kotar so bešena, isi len sofra, han hem pijena. Ka iranen pe ko Allah hem ka vakeren: Soj buti akalencar? Amen dodeka siem žedno, kham amenge ko šero, isi amen gajla. O manuša bešena bizo sikiracija, han hem pijena. Pa Allah tebareke ve teala, to plemenito Gospodaro, najpravedno vladari, ka obratinel pe hem ka vakerel: Dodeka tumen ki dunjaja hana sine hem pijena sine, ola sine žedne hem bokhale. Akana tumen ka oven žedne, bokhale, ola ka oven čale, ka han hem ka pijen. Agjaar o Allah tebareke ve teala bašo akava mubarek masek ka nagradinel amen, aj. Sa akava agjaar li te irana amen e Allaheske tebareke ve teala. Rode taro Allah so mange, o Allah ka del tut. O poslaniko alejhi salatu ve selam vakergja: Vallahi, inni le estagfirullahe ve etubu ilejhi fil jevme ektere min seb'ine merreten. O poslaniko alejhi salatu ve selam, o manuš, kova so i Aiša radijallahu anha objasningja le sar dživdo Kur'ani, kova so čekorinela ki phuv, kova so phirela ki phuv, vakergja: Vallahi, hava so upra ko Allah, me rodava ko dive poveke taro Allah, poveke taro 70 puti oprost ko Allah. Ako javer predaja, poveke taro 100 puti. O poslaniko alejhi salatu ve selam, tut nane tu potreba te beše ki sedžda, te mukha svi te Gospodareske, cecija sian e Allaheske tebareke ve teala, te mukhe duj asva, o Allah tebareke ve teala stvoringja tuke okeani, mukhlja tuke bršima, sar plodi tu te ha. A tu sian cecija te mukhe duj asva Allaheske tebareke ve teala, te phrave to kolin e Allaheske tebareke ve teala te šukaripaske. Te rode taro Allah sa so mange ov te del tut. Adaleske sian cecija. Ahi, to gjunahi, mo gjunahi, tano sar o brdo Uhud. Nane amen sila te beša ko pre. Nane amen sila te vakera amen, amen siem o vojnike e Allaheskere. Amen siem o medium e Allaheskoro. Preokupingja amen amare gjunahi, ahi. Edinstveno so ačhola tuke, nada ko Allah. Koga o Allah tebareke ve teala obratinela pe ko po plemenito lil tuke hem mange sa. Hem vakela: O tumen me robija. Allah tebareke ve teala džanela kozom siem samo amen gunahčarja. Vakela: O tumen mire robija. Kova so korkori tumenge zulumi kerena, korkori tumenge nepravda kerena, korkori tumenge grešinena. Ma gubinen nada ko mo rahmeti. Ma gubinen nada ko mo rahmeti. Se me čačipaske prostinava. Vazde te vasta ko Allah. Per ki sedžda Allaheske tebareke ve teala. Hem vaker leske: O Allah, tu dikhea mo srce. Dikhea mo srce deka na funkcionirinela. Mangava, Allah, te uštav taro sojbe me gunahija, dena man oplivka samo sovljarena man. Mangava, Allah, te ovav me da taro iskrena vernikija. Ali, Allah, borinava manca. Ja Allah. Ako tu mange ki akaja sedžda na oprostingjan, ma nane ma javer Devel kaste te irana man, ja Allah. Tu sian edinstveno mo Gospodari, kova so me nadinava man deka tu mange ka oprostine. Me tu džanava tu sar o najrahmetčija, ja Allah. Me tu zapoznangjum tut sar okova kova so perobora mukhela le mazlumi ki nisi situacija, ja Allah. Me tut pendžarava tut taro adava so rahatlingjan Ibrahime taro meribe, tari jag. Me tut pendžarava tut taro adava so rahatlingjan e Musa, kova phagjan lesko pani. Me tut pendžarava tut, ja Allah, taro adava so rahatlingjan e Junuze taro kiteskoro muj. Me agjaar pendžarava tut, Allah. Me agjaar džanava tut, Allah. Vaker leske ahi. Allah, tu džanea mo stajne ko momenti. Savo stajne, savi kategorija taro manuš sijum me tute. Ja Allah, ako e hajreske te živinav ki akaja dunjaja, te kerav tuke ibadeti ki akaja dunjaja, muk man te živinav. Ako, Allah, mo životo nane hajri ki akaja dunjaja, le miri duša dodeka sijum ki sedžda, ja Allah. Le miri duša dodeka sijum ki sedžda, ja Allah. Ma dozvolin mange, ja Rabbel alemin, te uštav tari akaja sedžda, te mukhe man te živinav, te arakhe man ko me gunahija, hem te merav hem te uštav sar gunahčari ki tute, ja Rabbi. Ma dozvolin mange, ja Allah, te merav ki postela sar so merena o džuvlja. Ker dua Allaheske tebareke ve teala. Vaker leske, ja Allah, ker man, ja Rabbel alemin, sebepi tiro te čhinen mo vas, ja Allah. Te uštav angli tute bizo vas, ja Rabbi. Te vakere mange, ja Omer, kaj to vas? Me te vakerav tuke, ja Rabbi, sebepi tiro čhinge mo vas, ja Allah. Ja Allah, ker te čhinen mi men baši tuke, ja Rabbi. Koga ka uštav ki tute te vakere, ja Omer, so kergjan mange, me te vakerav tuke, dičindo, ja Allah, mi men geli kurbani tuke, ja Rabbi. Keren dova ko Allah tebareke ve teala. O Allah tebareke ve teala taro nevozmožno vozmožno kerela ahi. O manuša kola so sine kandila kale dineskere, setinen tumen ko Husein radijallahu anh. Džanela deka džala te merel, ja ahi. Na trepkinela leskiri jag. Marela pe sar lavi sa dži kote leskoro šero na pelo tele. Setinen tumen ko poslaniko alejhi salatu ve selam. Kozom li mučimo sine o poslaniko alejhi salatu ve selam akale dineske. Dodeka bešelas nevozvišinela pe Gospodare ki Kjaba. O manuš, subhanallah, kova sine, vakerela Allah tebareke ve teala: "Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin." Amen bičhalgjem le samo sar milost, sar rahmet e narodoske. E manuše kova so tano milostivo marena. Dodeka o poslaniko bešela peske sine ki Kjaba. Vozvišinela pe Gospodare, ništo javer. O mušrikija ale ki men, čhige leske šelo te tasaven le. Čhige leske šelo te tasaven le. Pa pojavingja pe Ebu Bekar radijallahu anh, spasingja e poslaniko alejhi salatu ve selam taro meribe. Astarena maren e Ebu Bekre. Pelarena le ki koma. Pa kola samo so phravela pe, ake Ebu Bekr. Na dikhela dali ov tano fino ahi. Pučela sar tano poslaniko alejhi selam. Šukar li tano mo Resuli, anen te dikhav le, te rahatlinel po srce. Agjaar li mangja te dikhel e poslaniko alejhi salatu ve selam. Agjaar li mangja te ovel ko društvo te poslaniko alejhi salatu ve selam. Na dikhea le ahi, živinaja ko vakti koga o kufri hem o širk tano ko nivo. Koga o manuša siklile deka i osnova e dineskiri tano te kldinel pe namazi ahi. Irange celo din e Allaheskoro tebareke ve teala. O poslaniko alejhi salatu ve selam povikunela sine ko adava te obožavinel pe samo Allah tebareke ve teala. Pa pala ko odredimo vakti te kldinel pe namazi, o narodo avdive dikhljan li so kerena ahi. Vikinena ko namazi, bizo manuša te džanen soj adava tevhidi, bizo adava te džanen kaske te usmerinen po ibadeti, bizo adava te oven ljubomorna koga šunena deka e Allaheske anena pe dadija, okola kola so tane ramne Allahea tebareke ve teala. Živinea ko vakti koga to srce, vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, ka avel o vakti koga e muslimaneskoro srce ka topingjol, sar so topingjola o lom ko pani. Pa pučela: Ja Resulallah, soske? Vakerela: Ka dikhel bari nepravda, nae te ovel ko stanje te sprečinel. Živinea ko asavko vakti ahi. Panda tu Te na sijan sine odova kova ka vozvišinel pe Gospodare, koj? Koj mangea te vozvišinel le? Dikhen dodeka amen bešaja akate hem keraja amenge lafi, hem keraja amenge muhabeti. O muslimanja tane mudarde, ahi. Adava nane garajbaske. Adava i tano javno, sarine dikhena. O muslimanengere čhaja tane selujme, ahi. O tikne maksumija tane obesime. Dodeka tu hem me bešaja akate. Bizo te trepkinel amari jag. Allahu alem dali pelo tuke ki godi te kere dova e muslimanenge kola soj tane mazlumija, kola so kerena pe lenge zulumi. A vakergja o poslaniko alejhi salatu ve selam, nae te ovel tumen potpuno imani sa dži kote na posakunena o tumare phralenge odova so posakunena tumenge. Našti akava dini te džal angle, ahi, sa dži kote to srce na lea le, hem te vakere Allaheske: Allah, me mo srce dava le tuke, ker lea so mange. Nane tlo, le to srce, de le Allaheske, vaker: Allah, komandin tu lea. Se tu sar manuš hem me na siem sposobna te komandina lea. Phrav tiro srce Allaheske tebareke ve teala, ušti tu ko pre, Allah ka ternol tut te prasta. Tu molin e Allahe, Allah ka prostinel tuke, man te khuve ko najtikno stepen ko dženeto, Allah taro po rahmeti ka čhol tut ko pobaro stepen. Mangen tumen maškar tumende, ahi. Anen te manga amen maškar amende, edinstveno, spastano, samo dova, o iskreno mangipe ko anav Allaheske tebareke ve teala. O Allah tebareke ve teala objasningja e Musaske, vakergja: O Musa, ka o Musa vakja: So te kerav tuke, ja Allah? So vakja leske: Mang jekhe phrale iskreno ko anav miro, adava i tano samo mange. O Allah tebareke ve teala tano odova kova so pe robo na mukhela le mazlumi ni ki dunja ni ko ahireti, ako samo tu harica uštinja taro sojbe. O Allah na mangela tutar, na džanava so, o Allah na opterećinela tut odole so tu našti te trpine. Samo mangela o Allah te vazde, te vakere leske: Ja Allah, me sijum odova kova so korkori mange zulumi kerava. Uštava sar grešniko, sovava sar grešniko, ja Rabbi. Ako tu mange na oprostingjan, me nane ma kaste te obratina man. Tu sijan mo gospodari, kova so tano plemenito oprostuvači, oprostin mange. Tu mangea te oprostine, oprostin mange. Telar to šero ki sedžda, muštar le, ahi. Vaker te Allaheske: Ja Allah, na uštarava mo šero taro akaja sedžda, sa dži kote tu mange na oprostinea. Sa dži kote tu mo srce na meninea, na vazdava mo šero, ja Allah. Beš, ahi, ma ušti. Vaker, molin e Allahe, rove Allaheske tebareke ve teala. O Allah tebareke ve teala ka phravol to srce. O Allah tano pravedno vladari, pravedno gospodari. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen taro manuša so koga ka šune Allaheskoro lafi, amare srce ka treperinen, amare koža ka žonel. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen taro manuša so ko sudno dive samo so ka ušta, ka ova amen adala kova so ka džikeren amen, hem ka o poslaniko alejhi salatu ve selam ka džikerel amen, te del amen taro po havdi. Ka del amen tari pireka te pija pani. Molinava Allahe tebareke ve teala, ja Allah, ma sebepi amaro gjunahi, ma sebepi amaro gafleti, te na ovozmožine amenge te arakhe Lejletul Kadr. Ja Allah, ma sebepi amaro gafleti, te kere amen ma te ova istrajna ko tiro dini. Ma sebepi amaro gjunahi, te kere amen poveke te sova, otkolku ibadeti te kera. Molinava Allahe tebareke ve teala, sar so khedingja amen akate, te khedel amen ko Džennetul Firdeus, te ovel e pejgamberencar, e šehidencar, hem iskrena manušencar. Ki kraj. Ako sien sine ko dženeti, tumen sarine. Hem bešena, hem hana taro plodija, kola soj tane plodija, kola so ki tumari godina te perel. Spremime samo kolenge kola so iskreno darana taro Allah tebareke ve teala. Ako sien akate khedime ko društvo, sebepi Allaheskoro, sebepi deka akate družinava man tumencar, sebepi akava mubarek dive, deka kerava lafi bašo Allah tebareke ve teala. Molinen e Allahe tebareke ve teala, ako na sijum sine tumenca, pe rahmetea te irano man akate. Molinen e Allahe tebareke ve teala, sebepi e Allaheskoro rahmeti, so družingjum man tumenca te irano man akate. Ako agjaar na kergjem, ahi, amen siem taro našavde. Molinava Allahe tebareke ve teala te ovozmožinel amenge te ova taro manuša kola so angla leste ka iklova astarde taro vasta. Pa ov ka mukhel po plemenito glaso, ka vakerel: Nek iklon akana o robija mire kola so mangle pe ko anav Allaheske. Molinava Allahe te kerel amen taro manuša kola so ka beša ko safi astarde taro vasta. Hem o Allah tebareke ve teala ka vakerel: Eke, akala tane o robija kola so mangle pe iskreno samo ko mo anav. Ajde, khuven ko miro dženeti, bizo te me pučen. Molinava Allahe tebareke ve teala Te oprostinel amenge sekova javno hem tajno gunahi amaro. Molinava Allahe tebareke ve teala te kerel amen istrajna hem iskrena ko seko ibadeti leskoro. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بارك الله فيكم.